Hello everyone. So today I'm going to talk about my interview experience with Akasa airline. You all must be thinking कि इस लड़की ने कहाँ का इंटरव्यू दिया है. So yes, I have given in so many airlines. When I got selected for Indigo, जब उन्होंने मुझे PST में डाला था, उसके पहले मैंने 3 से 4 जगह ऑनलाइन अप्लाई किया था. सो अकासा में क्या होता है कि पहले आपको CV भेजना होता है, अपनी फ़ोटोग्राफ्स भेजनी होती हैं, और अगर उन लोगों को ठीक ठाक लगी आपकी CV या जो भी, देन दे विल रिप्लाई यू. तो फर्स्ट स्टेज आई कैन से CV सेंड करना, फोटोग्राफ सेंड करना. सेकंड स्टेज क्या होता है कि वो लोग एक लिंक भेजते हैं, उसमें आपको अपना एज, हाइट और वेट, ईमेल आईडी, प्रोफेशनल ईमेल आईडी, एवरीथिंग यू हैव टू राइट. एंड देन इन थर्ड स्टेज वर्चुअल इंटरव्यू का एक लिंक आपको वो लोग भेजेंगे. उसमें आपका टाइमिंग मेंशन होगा. फॉर एग्जाम्पल 10 to 12 माई टाइमिंग वॉज. सो उसके पहले मैं क्या थी कि रेडी होके बैठ गई थी मोबाइल चार्ज करके कि हाँ चलो ठीक है, अब मेरा इंटरव्यू होने वाला है ऑनलाइन. तो आपको प्रोफेशनली बिल्कुल अटायर आपका होना चाहिए, मेकअप होना चाहिए, सो दैट यू कैन गिव इंटरव्यू. So that time I gave my interview, and first I can say in first stage one lady was there, and then she was taking online interview, yes. And in second stage again one man came and he asked some basic questions like introduction and why cabin crew, and obviously why Akasa. किसी भी एयरलाइन में, किसी भी कंपनी में आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो सबसे पहले उस कंपनी को क्यों आप ज्वाइन करना चाह रहे हैं, आप उस कंपनी को क्यों चूज़ कर रहे हैं, सबसे पहले आपको वो प्रिपेयर करना होगा, बिकॉज ऑब्वियसली दे आर गोइंग टू आस्क यू. तो आई वॉज प्रिपेयर्ड व्हाई अकासा. आई आंसर्ड and then they said okay, you have to wait for 3 to 4 days and we will tell you. I said okay, and my interview was quite good that time, and I waited for 2 to 3 days and then they sent me email again. उसमें क्या था कि फेस टू फेस इंटरव्यू का इन्विटेशन था ऑब्वियसली. सो आई हैड टू गो समवेयर, लाइक वेन्यू का पूरा प्लेस, वेन्यू का पूरा लोकेशन, टाइमिंग, डेट, एवरीथिंग वॉज देयर. So I just had to go and give my face-to-face interview. I was very happy, but I was confused also because Indigo में उस time PST, like I was selected for the Indigo, but I was confused also because वो PST था. That was not direct selection. So मैंने सोचा कि चलो अकासा में भी let's try. तो मैं गई फेस टू फेस इंटरव्यू के लिए. मैं गई और फिर वहाँ जाके पता चला कि वहाँ भी 3 स्टेज अभी और हैं. मैंने बोला ये कुछ ज़्यादा ही लंबा प्रोसेस नहीं हो रहा, मतलब इतना क्या है. एक कैबिन क्रू के इंटरव्यू के लिए पहले CV सेंड करो, फिर ऑनलाइन इंटरव्यू, एंड अगेन यू आर गोइंग टू गिव योर फेस टू फेस इंटरव्यू. इतना क्या लंबा प्रोसेस, उसमें भी 3 स्टेज और. तो क्या था, फर्स्ट स्टेज क्या था, द सेम BMI चेक. सो height, weight and everything, scars on my hand, my neck and everything. So उन्होंने बहुत closely observe किया ऐसे बिल्कुल. And then first stage कुछ लड़कियाँ, मेरे ख्याल से yes, उसमें क्या था कि लड़के और लड़कियाँ दोनों का इंटरव्यू हो रहा था. It was for both male and female. So वहाँ पे कुछ लड़के कुछ लड़कियाँ रिजेक्ट हो गई, and we were only 25 people for the second stage. So second stage was basically assessment type. उसमें क्या था कि वो लोग अपने अकासा के बारे में बता रहे थे, लाइक इट इज़ अ न्यू कंपनी, एंड बेसिकली दे वर टेलिंग अबाउट अकासा एंड हाउ इट स्टार्टेड एंड व्हाट सैलरी दे आर गोइंग टू गिव अस फॉर फ्रेशर्स, फॉर एक्सपीरियंस्ड वन ऑल्सो. एंड जब उन्होंने सैलरी बताई, दैट टाइम आई वॉज लाइक क्या इतनी कम सैलरी कौन देता है. देन दे वर लाइक कि अभी हम लोग न्यू हैं, सो वी कैन नॉट गिव, मतलब इससे ज़्यादा हम लोग नहीं दे सकते हैं. मैंने बोला इतना भी कम क्या है. मैंने बोला ठीक है, लेट्स गिव इंटरव्यू, लेट्स सी व्हाट हैपन्स नेक्स्ट. तो उन लोगों ने पूरा अपना सैलरी स्ट्रक्चर बताया, हर चीज़ मेंशन की कि बेस कहाँ पे होगा, कितने आवर्स फ्लाइंग करने होंगे. मीन्स कि जो इंटरव्यूज़ क्रैक करने के बाद ऑफर लेटर में चीज़ें आती हैं ना आपको लिख के, वो सारी चीज़ें अकासा के सेकेंड स्टेज, इंटरव्यू के सेकेंड स्टेज में थी उस असेसमेंट डे वाले दिन. सो उन लोगों ने हर चीज़ बताया. बेसिकली वो एक PPT था, प्रेजेंटेशन, एंड देन इट वाज ओवर. यस, उसमें तो ऑब्वियसली सबको ही सेलेक्ट होना था, उसमें तो उन लोगों को कोई क्वेश्चन नहीं करना था. एंड देन वी वेटेड, वी वर 25, yes we were 25, and we waited for 1 to 2 hours, and then the third stage, and finally it was the last stage of Akasa Airways. So the third stage was face-to-face interview finally,
and my number was I think 24 or 25. I was the last one. Yes, I waited for so many hours. I went there around 10 a.m. in morning, and then I was free, like not free, my interview was around 5:30 o'clock in the evening, which was very long period. So when मैंने उतने देर वेट किया और फिर शाम में मैं अंदर गई. So obviously it was a room and two people, not two, three people were there. One was lady and two were men. So they started asking me questions and उनके पास एक फॉर्म भी था जिसमें मेरा नाम, एज, हाइट, एवरीथिंग, माई डिटेल्स वॉज देयर. सो उन लोगों ने फिल करना शुरू किया. जैसे कि मैंने आपको बताया था एयर इंडिया में हुआ था. प्रोनाउंसिएशन, कम्युनिकेशन स्किल्स, कॉन्फिडेंस, ये सारी चीज़ें वो लोग ऑब्जर्व कर रहे थे और वो सारी चीज़ें वो लोग नोट भी कर रहे थे, मार्क्स दे रहे थे. आई थिंक कुछ वैसा ही अकासा में भी हुआ है. So they started writing all the things. First they started writing the questions and when I started answering, so उन लोगों ने वो भी लिखना start किया. They were not writing all the answers. They were only writing some vocab like what I'm using and my hand gesture and everything. So okay, and so third stage when, yes, I can share some questions like what they asked. In third stage, they were not asking why cabin crew, why Akasa, introduction, your hobbies, strength, nothing. They were not asking any of these questions. तो फिर उन लोगों ने पूछा क्या? Very basic, very basic. They were like, वो लोग मेरे से बात कर रहे थे बस. Yes, they were just talking to me in English, just. So first they started talking to me like, where are you from? And yes, where are you from? And how was your day here in Akasa Training Institute? I said it was good. And then they said कि आप सुबह से बैठे हो, आपको कैसा लगा, आपने कुछ फ्रेंड्स बनाए, आप लोगों में क्या बात हुई. मैं बोली ये सब कौन पूछता है इंटरव्यू में. Then I was like, okay, I'm going to answer it. And then we talked only. It was a normal conversation. So I just want to give you one suggestion that if you are going for Akasa interview, Akasa airway cabin crew interview, so don't prepare these questions like why cabin crew, introduction, why Akasa. Just focus on your communication skills because they can ask anything. And they were not asking, they were just talking to me like, and yes, they were asking some questions from my CV also. Like in my CV, in weakness, I don't remember, but they asked me the question like, you have written in your CV, your weakness is this, that. Why do you think so? And these things. So I gave them answer why I think that this is my weakness. And then they were like, okay. And first they said, you look so tired. मेरे मन में तो आया कि हाँ आप लोगों ने इतना वेट कराया सुबह से तो क्या ही होगा. But I behaved very normal. Like, no, it's fine, I'm totally fine. And then they started talking to me. So just focus on your communication skills. If you're going for Akasa interview, they will just talk to you like, what do you do in your free time? What did you do since morning in this place? And कोई फ्रेंड्स आपके बने कि नहीं बने इतनी देर वेट करने के बाद. 25 people were there only, but they took so much time. मुझे ये चीज़ बिल्कुल अच्छी नहीं लगी अकासा की. और जितने भी मेरे एक्सपीरियंस रहे हैं जैसे इंडिगो या एयर इंडिया में 1500 लड़कियां जाती हैं एंड दे लाइक उस केस में आई कैन अंडरस्टैंड दैट. सो आई जस्ट वांट टू गिव यू वन एडवाइस दैट इफ़ यू आर गोइंग फॉर अकासा इंटरव्यू then don't prepare all these questions like why cabin crew, introduction, strength and weakness, and hometown, your favorite actor. Second stage में जब उन लोगों ने सैलरी बताई that time I was like okay I will think. तो third stage I gave it very like बस मैंने दे दिया कैसे भी क्योंकि मैं बिल्कुल थक गई थी. And then they said कि okay now you can leave for the day, we will send you email. Obviously they talk so much only from email. So they said okay now you can leave for the day and we will send you whether you are selected or not. I said okay and I just went to my home. I waited for 3 to 4 days but they didn't reply. Then after 10 days I got one email from Akasa that you are rejected and this and that. I said okay. बट उस टाइम मेरा इंडिगो का PhD भी शुरू हो गया था तो दैट टाइम आई वॉज वेरी हैप्पी कि चलो इंडिगो इज़ बेटर देन अकासा.
तो मैं अपना PhD शुरू कर दी इंडिगो का, जिसमें बाद में उन लोगों ने भी मुझे रिजेक्ट कर ही दिया। एंड फाइनली आई एम इन विस्तारा नाउ। मेरी फ्लाइंग भी शुरू हो चुकी है एंड आई एम सो हैप्पी। अलग ही फीलिंग होती है फ्लाइंग शुरू होने के बाद। आई कांट मेक वीडियो ऑन दैट बट येस, आई हैव स्टार्टेड फ्लाइंग नाउ। सो दिस वॉज ऑल अबाउट अकासा इंटरव्यू वीडियो। एंड हाँ, एक और बात, उन लोगों ने जब 10 दिनों बाद मुझे ईमेल भेजा कि यू आर रिजेक्टेड, उसके लाइक not 1 month I can say, but after 2 to 3 months they again sent me email that you are selected for a virtual interview of Akasa Airways। उस टाइम मैंने अप्लाई भी नहीं किया था, वो प्रीवियस वाले से ही उन लोगों ने मुझे फिर से मतलब रिजेक्ट करने के बाद फिर से मुझे सिलेक्ट किया और फिर से मुझे ईमेल भेजा। तो मैंने सोच लिया कि नहीं भाई, रहने दो, अब अकासा नहीं ज्वाइन करना है। आई डोंट नो वाई बट मैं चली गई बस इंटरव्यू देने के लिए, फॉर एक्सपीरियंस आई कैन से, but yes, I went for that. So this was all about my interview experience with Akasa Airways, and you can go for interview for Akasa if you are a fresher, but they will not pay you so much as this is new airline. उस time when I was rejected, like मुझे बहुत सी airlines ने reject किया है। पहले इंडिगो ने, फिर no, I'm not going to talk about that. I will make another video on my rejection only. And about Vistara, I want to tell you that so many people keep asking me that I have given my interview, I have been selected also, and मेरा medical भी हो गया, कितने दिनों बाद offer letter आएगा, will they respond or not? So many questions. So I just want to tell you that if you are selected for Vistara, definitely they are going to call you, definitely they are going to contact you. यही वो टाइम है जिसमें आप घूम सकते हैं, जिसमें आप इंजॉय कर सकते हैं, जिसमें आप अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं। तो डोंट वरी, दे आर गोइंग टू कॉन्टेक्ट यू, जस्ट वेट फॉर सम टाइम, लाइक 15 to 20 days ओनली, दे विल नॉट टेक मोर देन दैट। लाइफ बहुत बिजी हो जाएगी, पहले तो आप 3 months ट्रेनिंग में देंगे, उसके बाद फिर फ्लाइंग शुरू हो जाएगी आपकी, फिर आई डोंट थिंक सो कि यू विल गेट टाइम। सो जस्ट enjoy 15 to 20 days, celebrate your celebrate your moments, celebrate your happy moments with your family that you are going to fly. Anyway, see you in next video. Bye.